Assassa, suit. Nakkaangajappara. Isiginnaartunga. Isiginnaartutit. Sulertugut una? Alla. Qaqugu? 2. 2 dage, ila ullut marluk qaangiuppata. Nå. Halai. Vloggimut tikilluaritsi. Ullut marluk qaangiuppata Sisimiunut aallalaartussaavugut, taava eqqarsarlunga tamanna immiutillattaarniarlugu vloggiliarerusukkakku. Maannakkut torersaaneq, asaaneq, aallarnissatsinnut piareersarneq ingerlaterujussuussavarput. Malinnaavigilaassavatsigut. Ilumoortumik inerput tukassuataarpoq aaqqissugassarujussuullunilu. Taannartaa immaqa takutillattaajutigilaannguarukku. Petra. Hej. Suit. Nuilerinnarippoq. Ui, takuuk, qaagit. Oh no. Pinnguarinagit. Oh. Halai. Ullup aappassaani vloggerneq aallartinneqarput. Ippassaruna sofani sinilersimagama ulapingaatsiariarluta qasuersaalaannguarnikuugatta ippassaq vloggerneq naaginnapajunnikuuvoq. Isumagisassat kingulliit, pisiarisassat kingulliit. Illoqarfimmut isumagiartulerigut aammalu immaqa naggataaq cafeteriapallalaarluta Sisimiulianngilaat. Nå, ingerlaannariarutta. Hej. Hej. Angerlarsimaffitsinnut uteqqeriikkatakkat. Ila. Suu. Nata kisinngoruttu taamaallaat immaqa. Atisakujuit nassatassagut poortoreerpagut sinneruttui poorunilligut. Hej. Katualiaraluaratta inoqarnermut farmersi alakkaratsigu kiisami iluatsitsilluta. Peqqissiminngeqaagut assut qaarluta. Qaaliivilluta nerivugut ilumoortumik. Immaqa 10 minutsi, 15 minutsi nerereeraluarluta, naammassereeraluarluta issiaqqaalaarpugut. Nå, ulapinnialissaagut aasiit imaassinnaasoq ulapinnerput aamma ilanngullugu nuisillattaariga. Baby. Godmorgen. Godmorgen. Sulertugut una? Asanartugut. Sisimiunut. Ila. Kita pinnguai piareersi. Immaqa tassa. Ila. Tassa. Kita pinnguai. Allariartuinnassaaq. Aa, inga kjole. Aa, taanna aamma. Anaanamut tunniussipassuaq. Ut. Så. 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 Air Greenland GA 502 til Kangerlussuaq og Ilulissat. Suu, fimilior. Sumunngalerpugut? Timmisartoq Sisimiunut. Fimiliorsinnaavara. Aa. Sisimiunut. Aamma takuss. Takuss. Nulik, takuss.